Пайрем календарьым ончалаш гын, 16 октябрь – лицеист-влакын кечыже. Тудым шке жапыштыже лицейыште тунемше, кызыт шинчымашым погышо ӱдыр-рвезе, тыгак туныктышо, воспитатель да тыште пашам ыштыше моло специалист-влак палемдат. Марий Элыште тачысе кечын икмыняр лицей уло. Иктыже Медведев район Руэм поселкысо шуко профилян лицей. Тудым почмо кече гыч 32 эртен гынат, шке кӱлешлыкшым тачат йомдарен огыл да тӱҥ сомылжым тӱрыс шукта. Тунам тудо шке омсажым тыгай шонымаш дене почын. Республикынан тӱрлӧ районыштыжо шочын кушшо эн талантан, ушан-шотан да чолга ӱдыр-рвезе-влакым ойырен, нунылан сай шинчымашым пуаш да кумда илыш корныш лукташ. Тачысе кечын лицейыште 100 утла икшыве тунемеш. Нуно тышке 15-ше класс деч вара экзаменым сдатлен пурат. Кызыт лицейыште кум направлений дене туныктат: физико-математика, химий-биологий, информационно-технологический. Тыгак лицей пелен талантан йоча-влак дене пашам ыштыше рӱдер уло. Ялла гыч толшо икшыве-шамыч тӱшкагудышто илат. Марий йылмым палыше-влак дене посна пашам ышташ тыршена. Ваш-ваш мутланена. Кружокышто тӱрлӧ мероприятийым эртараш марла тыршена. Йоча-влаклан марла книгамат лудаш пуэм. Олимпиадышке Марий кугыжаныш йылме программе дене коштына. Сеҥышышкат лектына. ИКН-же денат сеҥышыш лектына. И кугыжаныш марий йылме денат районышто икымше верыште улына. Йоча-влак шке шочмо йылмыштым пагалат, йӧратат. Садлан кумылыштым волташ огыл манын, марий йылме деке эре кумылаҥдаш тӧчем. Марий йылмым ынже мондо. Марий йылме эре чоныштышт илыже манын, тӱрлӧ йӧным кучылтам.